Sób bái hoi solla, iyán decólla, sób bái hoi solla, iyán decólla, hono haj no failam cánti re, age no buzilam, dec kene sárilam, céce morilam dukké dukké re, céce morilam dukké dukké re, céce morilam dukké dukké re. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 15 tarík Novembor 2024, cúkkurbar. Duniya bórot asé dé tamám asóli nosóli Ruáingga bái boin beggúnoré assalamu alaikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Tuñí mocwara magódde óile 10 zone dibou, mogor sáñt magódde óile honikká nodibou, yián duniyar osúl. Tuñí kamiyab óibolla sáharar talac goródde óile honódin kamiyab noóiba, ar zodi nizor sáhara nize bonodde óile zorur kamiyab óiba. Tuñí hodún fúañijja aijja loiyaré ek zagat boi ar uggúa fúañijjar gibot gorór, bura bála hoór, yíanor ekkán lojik asé dé, fóoron jowab fa. Tuñí boçók híbattú uçíbar fúañti fúañti bakigíne tuáñr burai, tuáñr gibot cúru goré. Duwá maincór dormiyanor mazé ektelaf óde, buzabuzir mazé bec kom óiyaré, hé ektelaf yíanoré kobul gorón dunú torfóttu, híanoré hoóde ittifak. Ruáingga koumor sámajor bútore beggúnottú aró ehón dhoóñr mosola óiyede ektelaf. Ektelaf goittí goittí jahaliyot loi bodoli giyégoi. Jahaliyot óite óite ehón munafekiyot loi bodoli giyégoi. Ektelaf sára duniyair mazé honó ciz forfet, mukammal, sáf sutura noó. Ektelafor asól maáni háyalat, nozoriya, buzabuzi kessú bec kom. Híinoré dunú torfóttu hál gorí faredé hoiyekkán torika aijja tamám Ruáingga bái boin beggúnor muúntu. Faille yad rakíba ar taakid gorí buzíyo saiba. Foóila ek lombor óiyede, aññí tuñí noó, tuñí aññí noó, motolob añára duizon, añára duizonor dui dhilla sóuc. Ek óti muckil, yiánoré dunú torfóttu buzón. Dui lomboror mazé zoruri noó dé tuñí añár akidaré kobul goró, aññí tuáñr akidaré kobul gorí. Dunú zonor akida alok alok, hómaka forok óibo. Tin lomborot, hómaka yián zoruri noó dé tuñí ziyán dekór híyan aññí dekíyum bóli, aññí ziyán dekír híyan tuñí dekíba bóli. Sair lomboror mazé ektelaf hoóde híyan tuáñr añár háyator zindegir ekkán fitroti hissá, zorur yían óibo ektelaf. Maincór buniyadi ciz. Fañs lomboror mazé tuñí añáre sinó, aññí tuáñre siní, taake ezzon arezzonor fúañti tái fari. Só lomboror mazé tuñí ziyán buzór, óit fare híyan sóihi, zoruri noó dé mottúyó híyan buzá foribó bóliyaré. Háñt lomboror mazé soledde hálotottú ar ódde wakiya ókkolóttu manúic bodoli fare dé. Añctho lomboror mazé tuñí añáre buzónor motolob uán noó dé tuñí añár loi muttafek ói zoóngoi. No lomboror mazé ze ciccáne ze manúiccúaye tuáñre perecan gorér, cic yíane manúic íbaye añáre yó perecan gorér bóliyaré yián tuñí nobuzíba. 10 lomboror mazé añár raiyoré keliyar gorí faribólla tuáñr modotor zorurot. Tuáñr raiyoré keliyar gorí faribólla tuáñttú añár modotor zorurot. 11 lomborot mor hotá mor alfazor mazé gour goríba dé noó, moksódor uore gour goríba dé. Mui tuáñr alfazot gour gorím dé noó, tuáñr moksódor uore gour gorím dé. 12 lombor, mor ekkán hotá ekkán hamor uore fáisala nogoríba, mui tuáñr ekkán hotá ekkán hamor uore fáisala nogorim. 13 lombor, tuñí mor golti notuaibá, mui tuáñr golti notuaim. 14 lombor, tuñí mor ustad noó, mui tuáñr ustad noó, ustad bonibár kucíc nogoríyum. 15 lombor, aññí báfidde yíanoré buzíbolla tuñí modot goríba, tuñí báfodde yíanoré buzíbolla aññí modot goijjúm. 16 lombor, aññí zendilla, tuñí héndilla kobul goró, tuñí zendilla, aññí héndilla kobul goijjúm. 17 lombor, tuñí añár sáñte óndilla sóluk goró, zendilla tuñí tuáñlla fosón goró. 18 lombor, tuáñr añár dormiyanor mazé ektelafor rai azadir ekkán alamot. 19 lombor, tuñí añár uore bicí pabonti diyó dé óile, aññí tuáñr uore bicí pabonti diyí dé óile, afosor mazé miljul tatallukat rukí zagói. 20 lombor, aññí tuáñr bálaigánor mazé taarif goríyum, tuñí añár bálaigánor mazé taarif goríba. Cúkuriya gorón muúmikká boçé dé hóusolar ekkán bicí zorurot cis. 21 nombor, Aññí tuáñr hamoré tuáñre hom nobuzíyum, tuñí añár hamoré añáre hom nobuzíba. 22 lombor, aññí tuáñr sóiyi fáisalaré talac goríyaré tuaiyúm, tuñí añár sóiyi fáisalaré talac gorí tuaibá. Kiyólla, golti hoóde hían insánor fítoroti ekkán ciz, hómaka óiza. 23 nombor, tuñí añáre dekíle háñcibá, aññí tuáñre dekíle háñciyúm. Yían ekkán ehéteramor sáñte ezzone arekzonoré dekón. 24 nombor, tuñí sára aññí komzur de yían buzíyum, aññí sára tuñí komzur de yían buzíba. Yían óilde mozbut duizonor dormiyanor bála ciz. 25 nombor, duniyair mazé honó uggúa manúic komzuri adde mojburittú háli nái. Fottí ekzonottú komzuri mojburi asé, yían tuñí añáre buzíba, aññí tuáñre buzíyum. 26 nombor, añár cehérar mazé aif asé de yían aññí nodekír, mogor tuñí dekór. Tuáñr cehérar mazé aif asé de yían tuñí nodekór, mogor aññí dekír. 27 nombor, aññí tuáñr héfazot goillé tuñí añár héfazot goríba de. 28 nombor, tuñí aññí zodi mili de óile bicí hom októr mazé bicí hom mehénnot goríyaré bicí ham gorí faijjúm. 29 nombor, tuñí tuáñre bodoli faribá de, mogor tuñí añáre honódin bodoli nofaríba. 30 nombor, arezzonor ektelaforé kobul gorón nizollá bóliyaré bicí bicí behétor. Iín óilde hoiyekkán ciz ziín afosor mazé ektelaforé hótom gorónor mazé dunú torfóttu buzíyaré gorón. Hétolla hás gorí Ruáingga koumor somajor bútore onora añára Ruáingga zatittú uán buzónot nuaiyédde, ar uggúa golot maincór sáñt diyaré nizor zindigi borbad goijjé de hían buzí fari baade yó golot manúic híbaré cúçiyaré híbattú alok ói nofarír. Bicí bicí mone hoór golot nogoríbollá, hóraf nogoríbollá, mogor suhúbotottú alok ói nofarónor zoriya. Ehón hoói fari baade yó gorá forér. Foóila ekbar dhoóñr guná, dhoóñr kosúri hoói nofariyaré goijjí, ehón zani fúni yó gorá forér. Kiyólla mahól hoóde hían duniyair mazé bicí hóraf ciz. Insán nocár mazé mojbur óiyaré nizoré nize borbad di féle de éçe bútore ekkán mahólor nocá yó. Duniyair mazé manúic manúic bone de torbiyotor zoriya. Híba maa bafor torbiyot ók, ustador torbiyot ók, aijja faijja, dhengóijja bangóijjar torbiyot ók. Zendila duniyair mazé mochhúr, bicí behétor manúic Allama Ekbal, zibáye hodún hotá loiyaré duniyair mazé bodol ainné. E Allama Ekbal híbar bacfoni torbiyot hondila accíl de, duiyán ekkán hotá fúni sai. Zeéñtte híba foida óiye maattú, héeñtte bafe ham goittó de ekkána goríyaré bedicá mikká zendilla cút loiyaré baade amikká. Híyottólla bóliyaré maaye fáisala goijjé de maar dud nohábaibólla. Étunor mazé maar mohór bisiyaré uggúa sóol kinné, sóolor dud hábaiyaré íbaye dhoóñr goijjé Allama Ekbaloré. Kiyólla? Atikká jisimor mazé ek fúça hárami geza, behálaలి geza golíbo bóliyaré. Kiyólla hárami behálaలి jisimor mazé zodi endilla lou boinné de óile duniyair mazé honó cize asór nogoré. Zendilla ehónor hálot duniyair mazé onora añára beggúlune dekír. Hétolla zendilla ehtiyat goijjé, Allaye héndilla banaiyé, fura duniyaré bodolibólla aibó de tamám nosólolla bóliyaré road map, ustadolla kitab, tamám cizolla nosiyot boinné. Yián óilde duniyar ahéri. Zendilla Allama Ekbalor maar hóab moksód dhoóñr accíl, Allaye héndilla goríyaré fura goijjé. Hétolla onora añára Ruáinggar somajor bútore aksoriyot ehónor mahól hondila solér fottí zone dekír. Zendila solér torbiyot héndilla onora añárar fisóttu aulad ókkol, aiyédde nosól ókkol beggúlun héndilla boni zargói de. Buzóiya Ruáingga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.